Halo, selamat siang pemirsa. Salam wisata Indonesia. Ketemu lagi dengan saya An di acara jalan-jalan. Kali ini saya berada di Kabupaten Tapanuli Tengah. Sebagai kabupaten yang berada di pesisir barat Pantai Sumatera, Kabupaten Tapanuli Tengah mempunyai objek wisata andalan yaitu wisata pantai. Begitu banyaknya objek wisata pantai yang ada di Kabupaten Tapanuli Tengah. Akan tetapi selain daripada objek wisata pantai, di Kabupaten Tapanuli Tengah juga ada beberapa objek wisata lainnya seperti wisata alam, seperti Pulau Mursala dan beberapa air terjun yang ada di Kabupaten Tapanuli Tengah. Ada sekitar 25 air terjun yang ada di Kabupaten Tapanuli Tengah dan salah satunya yang terbaik adalah air terjun Siobu seperti yang ada di belakang saya. Ini merupakan salah satu air terjun yang mempunyai curah air yang cukup deras pada saat musim hujan. Akan tetapi pada hari ini kebetulan mungkin sedikit musim panas sehingga airnya tidak begitu banyak. Selain daripada wisata alam, ada juga beberapa wisata kuliner dan wisata sejarah yang ada di Kabupaten Tapanuli Tengah. Dengan begitu banyaknya objek wisata yang ada di Kabupaten Tapanuli Tengah, maka layaklah Kabupaten Tapanuli Tengah untuk Anda kunjungi. Jadi untuk apa menunggu lama-lama? Ayo datang saja ke Kabupaten Tapanuli Tengah, negeri wisata sejuta pesona. Nikmati surga dunia yang sebenarnya hanya ada di Kabupaten Tapanuli Tengah. Demikian informasi yang saya sampaikan kepada para sahabat media sosial dari air terjun Siobu. Saya Aan memberikan informasi. Sampai ketemu dan waktu, salam wisata Indonesia.